2号車の順に一番後ろが9号車です。グリーン車は1号車、この列車は全車指定席です。ご乗車には乗車券の他に指定席特急券が必要です。車内はデッキ、トイレを含めまして全て禁煙です。携帯電話のご使用についてお願いいたします。席での携帯電話のご使用は周りのお客様のご迷惑となりますので、ご面倒でも電気でお願いいたします。また、車内ではあらかじめマナーモードに切り替えていただきますよう皆様のご協力をお願いいたします。次は京都です。Thank you for using JR West. This is the Thunderbird number 25 Limited Express bound for Suruga. We will be stopping at Kyoto before arriving at Suruga Terminal. For arrival times and train status information, please check JR West website. Information on transferring to the Shinkansen from Suruga Station can also be checked using the QR code. This train has 9 cars, with car number 1 at the front and car number 9 at the rear. Car number 1 is the green car. All seats on this train are reserved seats. To board this train, you need a reserved seat limited express ticket in addition to your basic fare ticket. Smoking is prohibited in all areas of the train, including the decks and restrooms. Please move to the deck when speaking on your mobile phone, and switch your phone to silent mode while traveling on this train. The next stop is Kyoto. お待たせいたしました。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。特急サンダーバード25号敦賀行きです。お客様にお知らせとお断りをいたします。本日、保線線が強風のため、この列車は米原を通るルートで運転いたします。本日、保線線が強風のため、この列車は米原を通るルートで運転いたします。終点敦賀駅の到着に遅れが見込まれます。終点敦賀からの新幹線在来線のご乗り換えにつきましては、後ほど分かり次第放送にてお知らせをいたします。今しばらくお待ちください。ご利用のお客様にはご迷惑をおかけいたしますが、ご理解をお願いいたします。グリーン席は先頭の1号車、2号車から9号車は指定席です。サンダーバード号は全て指定席です。自由席はございませんのでご注意ください。